Oke, kita kembali dengan kegiatan Mapotoi ulang, guys. Kenapa ini? Kenapa? Lusuh. Lusuh anu. Lusuh buronan. Kita akan melaksanakan kegiatan Mapotoi ulang. Benar dulu dipotoi ulang teh, baliannya lah. Oh, balian. Baliannya telah dipotoi ulang, guys. Ini si Sumilan ini dikasih dingin-dingin dulu. Suluki Mbana Ratu lana tuan tuan talok sama komisa amasyar itu terong lana tuh. Oke. Yang anu saja mewakili balian. Kita belum telah Mapotoi udah guys. Oh, yang matu balian. Salah satu balian yang kita akan pakai. Apakah ini atau itu? Kila mali orang kami anu na tayo sepakat. Usaha lang tanda ya dolo tuh. La dito na. Yo Pak. Matum ba sih? Oh. Mbarat ide na pakodi-kodi ulang na tetero mati. Laming kabu mo din na. Ako may pakodi-kodi ulang na. Oke, baik. Iyo. Inan nila, na pala. Telo. Itu na tuminawa itu lang lamiter itu lang. Ya. Ya balian sama di kota Dirapasan. Hello mo kami. Masa ulang namin nararamdaman ko kung namin pagbiyen. Jawa Tengah so mulai Maaf Miti. Iya, bunga kadang kula kuku tabik roko pali surara nanti tondok. Simanku paoro petimba bulan roko te tondok tuo balok. Tondok tiba sarigayang tiang palen do tilangi. Dulu jomai labetan na pasubungan puduk la paumpuran pa ulelian. Jomai itu sarong kadua na tongkonan laung pesambu tang kaburasan na isungan pa kalanduan sugi.
to ditumpu matairan na lantangan na tondo kadikala apang penlawan na kiramin dan ni nanda na sangka kilatunan nang pinanda bisara aruduan na tulume po pada disak dan tolili matakali tondo kuntaran at matawai tang sore-sore Tediyong masalyalang, tediyong makam burusane, tidayalang makdandan panito makparang-parang. Susi bintoen dinandan, ratu langi diangin ni. Makalima na kukuha tabi suling karara na siman pangalin na tudatun na. Tayumaan na totang naruang ilalakila lulusukan daw rin na totang naulusukan laan na lepa-lepa. Tayumaan na siya nini ang kilikila lulusukan daw rin na tono lente ng panikuan to di tumpu matairan na lamay pa na dilimbo. Ton na bendang pasabungi, ton na tunan na matamuan di pamalilim. Pagkapat na kukuha tabi ro kusuling karara na nakapanglulo asang kapangosoran do tilangi to di pangulonga to di kondo usu-usu usikam di alung na paturun guntu puwa daw may tanga na langi singko sangka na pala ato alugo to kaumanan daw may makabumbang masuang ka na to kaumanan talo sa kabuaban na to patutungang biya, to patitangang masulo-sulo. Angga alugo di po alugo. Angga sangka di po sangka lantililik na tondo tatoroy. To nga pandita, si Solaminto Majelis Gereja. Pengantar prodiakon, Dewan Stasi kedin ni Makdurin. Si hati umbak na diyo may pantan-pantan kapikalukan. Makalima na kukuha tabi roko suling karara na gayong makdandan sarapang makparam-paran. Piriyong baranak makuli pindan lambak makbudo pambalu. Pantan tiyong babak manalimbang pantambu tupin tutuan na kuli-kuli rara. Rampalembang arokote tarang pakamakuay mata. Makalima ang utasi kumbune-mune diyo matipang ng luang mawak pang-itirang do tilangi kukuha tayo kumikupas ka rinding kupaliko naman ang labanua minto kumikupi katabi si Lili kubis ni Mami lalang mo desang lawiran nakinig sa tang kepelalan laku balik bumbang bateran dan dipudukku laku pasule matawai modarak lingko tolilaku lamin tuara langan kalina sondong daw tikutambin naman ang abanua belan na mangkamo anak kami tampagayang abong sumitibusan ang kumombo tengko situro tumampabatakan siolanon unang karamisa bisara misabungan na diyo kabalaran nampa kumula lari pabayuy mo kumibayu siyenle mila di padodoy mo kumidodo sang kalam maami mangka sumuganda alako todi po ambe na raramakambang todi po indo na bukutang si tiaderan kumurumban na mula sangka lata posangka umba mura penan na bisara lata po penan na bisara bayu siyenle na dodo sang kalamak na teto turu-turu to mamma padaw kalina sondong turo reto matindo daw te tikutambin na manang abanua apa may bali anak nadadian sumuma tundu maleso kung sunatibusan ang kumuha kinapailo ipuang lalangan kikalat do na sangka lareke kilayo na dandam paliliang la susi bangsian ini na susi turang tonolona dipilih ang magalang na tedong ditonloran makbalusunan karambao dilandolalan ni mipole
te dong mak bulu aluk karambau mak songgo bisara dilandolalan ni te dong mak kuli pindang karambau mak amba masapi dilandolalan ni to ganna tanda pokokna to karua panisunna la di pasiduro pangandolang ampuang ada otang nganalangi belanna inde dao rara inde dao bidah situran dadi turu-turu to mamma apa dao banuan ini enda roh reto matindo men nulu utama men tak nulu reke tingara si opama uniaho toda ini umporo di tanda sami lami itulah pangando langan pua ada otak lagi temintu untuk malina kami tanpa gayam tali teka bolo ada musuh di kondo tarapang belana sule mapun no sepuna tiba di malempang kalilina sule ulili pasa tikul diri na tamuan umpilei maelo na teno untonno makarain na karambahu lana muluang marga roko talu nomi lana tongka kinande roko di subala ami delana demo gai mita mamma tamu raban bulu mata tommi mantarana kuntula omongi tommi matendeng untarno dan nari lambe kumua terendei omba kona bumbul lobo matindo ko tikara-kara lobo kona iri angin kasalle kona simbo dalinding mo bakarang lobe lendong upande lobe kale nakapasaki buang dalam nasatong tiang pelindongo sang kampilong pemalin napasaki buang payang tatiro sorangasang apa na tetumang pamalali italakuan akan tampagayang lako bumuso na tibusanan pagapan na angga sila ito barana sola polo kaindi na di patumasin tamati lubak bakal luwa na di palimbong tamati pangan luwa mawa pangitiran doti langi paabalantan seling sirende lami panganduan langapuang kamu tuturu-turu to mamma adao te mana lindu mintu ala kami dadiam pungusu mikon do tarapang mintu te mali budangna lalu pepanglakon puang pesaratu pesang sabu tak diam giang-giang na tonto merapu adao may tangan langi lalu mungka babang langi pungkil lang penti roan na batara Aumpo orang di langit pasakina lako mintu mati tanda tikumi. Lana dendem pua tampo na limbong. Lana balayan totungan para ata reke saban naminanga. Laum pendio saruran topo rekale. Nalangam matua induk. Laken dem manu karurungan. Laki sok na teken basi. Lalento-lento isinna. Masalubong pura-pura. Lama tua induk untoroi kulina parat kalua deno pak di polbak paraya di peparaya naren di kampung alimbong labalaya mereke saban naminanga napa mamai diong kalimbu ngaboba napa matindo diong kalimbubu tang sore-sore langan nallo langan tua ana kende bulan langan parayanna kende koi sang abarana la membule ampole oi punnala tong lo nasugi malolosun nayanan use pak lindo na bulan kallo tangan langi tikulla ladi patulako la ku pasang di elang ampuang terau puang titanan tallu puang samba batulalikan dao mak lolo pedidin na dao mak tarunan na dao mak pali susaro na tampak apel olehna batara tua kamu tutu memparara kidauli sunna batara mentilo lumbang komirokote luba abah dio te tarampaka mawai mata
Dino pa kipo pa paraya kipo karaya minto teterong mabulualuko karambau masuk ko bisa lama sat ke bita kanalese la manda to kalungkuna la tawati sesu to tanduguna dalam biatunna lagi pepalalan nada si tulu kebiasaan lan tondok. Jadi utole pa namu puang daw tangan nalangi tutumam pamaladi kita olisung na batara burakan wa isang tindan pipikikan sa kisang gori-gori dan no pa latumengka tesala latumengka situro pangandona anak na tampagayang pakapan na pengka moya mintu rabutan langana dan no pa di po pa paraya di po paraya nasumpulang ang lulok na upo lang ng pinaunan na langan tangla pesa di siang tangla intokan olang-olang dari apa sa kinapulang nasalaran rapa-rapa tuminampak. Tadi natungtong pangandota sa lanasang kumua din nopaan na masakilita kanalese tipatun dalam biatun na ladi pepalalan ada si turu kebiasaan lang tondok kuda suma gara pasanta sa lanasang kukua indi aku tagi-tagi manu indi songko piladaran dan dimani karanene utengkai kala tang nalambi mani randan di puduku pepasang cuma tua palaku palidan lako batang di kalimi kamu diatangku solanasang kini ditangku lambina lami kuan nak mai lami patu dulalan nak ku palolong imin nak ku pauton ni kaluku nalolong tang pakundun natibas ya tang pakalubambang pada moto selamat lako kita solanasang paraya sanda dio mai puang mai ku pasude lako tono. Oke, baik. Oke, sudah selesai ritual adat potoi ulang pemirsa. Nah, pembilas film kita ya. Mandi dulu. Dah mau mandi. Ya, tonton banget lah mereka tabik lagu kamu mintu dia tangguh solanasang kamu tulangan di pekutanai sangka endege di papai lei penanda bicara ke bendan ni kalandona sangka susi tema loto temo lah ku pamasiang sambuk lagu kita solanasang kumua khususi mo ada lalepongan tondok belana lakoi tondok lakoi ada si puri padang lakoi lembang lakoi busobulang jadi susi mo kebiasaan nonton betul semua ko ia tuh ada di Patengkal di Gula atau Hasan sang Mairisa di sana atau Tiulang ya jadi di Bopenggarong to dio balian iya kaya lanasa talimbungan na wakili balian lanasa kamoto tu saleko salatong boko siabonga belan na iya te bentu malik mi solanasang komite mialiri kamu miali terong na moya te to mamma do bano tadi si bakaboro komisol nasang dinno pa na tontong pasakin na buang meriatan non solanasang na tontong mesembe talikusan daw te kang kaluwa na
Sundun lang alolok na te patiran sangka si turu pangandota solanasa. Jadi gitu lepa miku amani kumo yaman nanti balian tu di patui ulang mintu untuk mali ini solanasang komi di sorong langampu ada otang nganalangi menggarontok jote nenek batu indo do banua ya di nopak na tumingka sangka si tiru pangandota solanasang lana porapa para puan siya bombongan siya kamu mintu anak kampo solanasang belana muka lasa buang pisigi tiak lalu lungalunuk laku kuah pamak kada kupatempa mak pau-pau inang senga ke inang abida ke balok si turan dadi menarang si kono kolondong pandemeting tisaungan muka lalem totarana latiko ka pamulana dadi jona sapanna tedong sampana palisunna te karambau masong go bisara dako palampasa na tedong mak bulu alup kamuan na karambau masong go bisara kumanin pasundu ilang lolok na upau po ilangan pendaunan na salian jo may te mamaramata kuku aku resumanga ala ko kita solanasang mai ku pas tandong. Oke, demikian. Terima kasih.